Halo teman-teman, Dede Naim udah bangun bapak nih. Sekarang Dede Naim mau main-main sendiri. Yuk, kokonya nggak ada, tetehnya nggak ada. Teteh, tata teman-teman, nggak ada teteh, nggak celu nih. Nggak ada yang ngajak bercanda aku. Udah nguap. Halo teman-teman. Tuh, Dede Nail tuh. Aduh, matanya udah ke kamera. Tadi video aku kehapus sama mama, jadi aku bikin video bangun tidur aja deh. Tuh, aku mau main tapi nggak ada teteh, jadi nggak seru kalau nggak ada teteh ya. Kenalan dong, yuk kenalannya sama aku yuk. Tuh, udah tahu kamera ya? Ya. No. Tadi aku pagi-pagi habis jemur teman-teman. Ada videonya tapi kehapus. Sekarang baru bangun bobo. Ada yang tahu nggak ya kalau anak kecil pilek itu obatnya apa? Kalau yang tahu tolong komen ya. Terima kasih. Bye bye. Dadah. Bye bye. Assalamualaikum.